Haleluya. Selamat pagi saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan. Kita bersyukur kepada Tuhan. Kita semakin dekat dengan akhir tahun 2020 yang tinggal 3 hari lagi. Semua oleh anugerah Tuhan kita dapat melewati tahun ini. Puji Tuhan. Mari sama-sama kita kembali merenungkan firman Tuhan di dalam kitab Efesus pasal yang ketiga. Masih dalam doa-doa untuk orang-orang percaya. Di dalam kitab Efesus 3 ayat yang ke-18, ayat yang ke-17, sehingga oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu dan kamu berakar serta berdasar di dalam kasih. Saudara-saudara, kerinduan Allah adalah Ia ingin bersekutu dengan umatnya. Kerinduan Tuhan ialah Dia ingin tinggal di dalam hati kita. Dia ingin tinggal bersama dengan kita. Hanya saja ada satu syaratnya. Pertama, kuat dan teguh di dalam Tuhan, dan kita membuka hati untuk Tuhan. Saudara-saudara, kita membuka hati untuk Tuhan. Ingat, Tuhan memberikan kehendak yang bebas untuk kita untuk memilih apakah kita menerima Dia atau menolak Dia, apakah kita mau percaya Dia atau tidak mau percayainya. Tuhan memberikan kehendak yang bebas kepada kita. Tetapi kerinduan Tuhan, saudara-saudara, adalah supaya Dia ada, tinggal di dalam hati setiap orang. Itu sebabnya firman Tuhan berkata di dalam kitab Wahyu pasal yang ketiga, saudara-saudara, kepada jemaat di Laodikia yang memiliki sikap hidup seperti suam-suam kuku di hadapan Tuhan. Satu sikap hidup yang sangat tidak disenangi oleh Tuhan. Sehingga berkata, kalau kamu terus suam-suam kuku, aku akan memuntahkan kamu. Tetapi kepada jemaat di Laodikia pun Tuhan berkata begini, ayat yang ke-20, Wahyu 3 ayat 20, lihat, aku berdiri di muka pintu dan mengetok. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan masuk mendapatkannya, dan aku akan makan bersama-sama dengan dia, dan ia bersama-sama dengan aku. Haleluya, saudara-saudara. Ini Yesus menyatakan kepada jemaat di Laodikia, perhatikanlah, camkanlah, aku berdiri di muka pintu. Di muka pintu hati setiap orang, mengetuk, saudara-saudara. Dia mengetuk. Kalau ada orang yang mendengar suaraku, peka terhadap suara Tuhan, lalu membukakan pintu untuk Tuhan, maka Yesus berkata, aku akan masuk mendapatkannya, dan aku makan bersama-sama dengan dia, dan ia bersama-sama dengan aku. Yesus berdiri di muka pintu. Kalau ada orang yang mendengar suaranya, membukakan dia pintu dan berkata, Tuhan, silahkan masuk. Maka kita ingat, saudara-saudara, lagu Pantekosta, Tempo Doeloi. Mari masuk, mari masuk, masuk hatiku, ya Yesus, datang sekarang, datang tinggal dalam hatiku, ya Yesus. Mari masuk, ya Yesus. Mari masuk. Datang sekarang. Datang tinggal di dalam hatiku. Satu kisah di dalam kitab Injil Lukas pasal 24. Ketika Yesus bangkit dari antara orang mati. Dalam perjalanan Kleopas dan temannya, Yesus datang di tengah-tengah mereka sambil berjalan. Lalu firman Tuhan berkata, ketika Kleopas dan temannya tiba di kampung yang mereka tuju, Yesus berbuat seolah-olah
Yesus berbuat seolah-olah hendak meneruskan perjalanannya. Injil Lukas pasal 24 ayat 28. Mereka, Kleopas dan temannya, mendekati kampung yang mereka tuju. Lalu ia, Tuhan Yesus, berbuat seolah-olah hendak meneruskan perjalanannya. Tetapi mereka, Kleopas, sangat mendesaknya. Katanya, tinggallah bersama-sama dengan kami, sebab hari telah menjelang malam dan matahari hampir terbenam. Lalu masuklah ia untuk tinggal bersama-sama dengan mereka. Waktu ia duduk makan dengan mereka, ia mengambil roti, mengucap berkat, lalu memecah-mecahkannya dan memberikannya kepada mereka. Ketika itu terbukalah mata mereka, dan mereka pun mengenal dia, tetapi ia lenyap dari tengah-tengah mereka. Haleluya, saudara. Ada berkat yang luar biasa, saudara-saudara. Ketika Kleopas dan temannya itu mendesak Yesus masuk ke dalam rumah mereka untuk tinggal bersama dengan mereka. Yesus ketika dia masuk ke dalam rumah Kleopas, saudara perhatikan sesuatu yang tidak lazim terjadi. Yesus bertindak menjadi tuan rumah, saudara. Yesus bertindak menjadi tuan rumah. Ia memecah-mecahkan roti dan memberikan kepada Kleopas dan temannya. Yesus melayani mereka. Luar biasa, saudara. Ketika kita undang Yesus di dalam hati kita, Yesus bukan hanya sebagai Tuhan, tetapi dia juga bertindak untuk melayani, memuaskan, mencukupkan segala keperluan kita. Dan ketika Kleopas dan temannya makan makanan yang dihidangkan oleh Tuhan, terbukalah mata mereka. Saudara-saudara, terbuka. Ada pencerahan di dalam kehidupan mereka, saudara-saudara. Sehingga yang tadinya mereka putus asa, sekarang mereka kembali bersemangat. Saat itu juga mereka kembali ke Yerusalem. Saudara, ketika Kristus diam di dalam hati kita, Dia akan memberikan kepada kita semangat yang baru. Rasa putus asa akan lenyap ketika Kristus diam di dalam hati kita. Amin. Tuhan memberkati kita semuanya.